Ivan V. Lalić, Vizantija. Zlatopodložena sliko, nevina rumeni ostareloga sunca, pevam ti jer te volim, tebi ispod trave i čempresa, ti mrtvo čudo mramornih kostiju, lepotice omrznuta. Ponosno mislim na tebe, s malo tvog mudrog zlata na dnu mojih očiju, što su kao cvetovi izrasle iz zemlje, polako napojene tvojom posljednjom krvlju, surova učiteljice. Prezirem prezir što se rodi ko nedonošće nemoćne mržnje, u zadivljenim očima, isplivalim iz šuma u kojima zalazi sunce. O, kako su te mrzeli, divna mrtva svetlosti! Nicale su kupole kao zlatne čaške kada se na zapadu još išlo na traške i vonjavi vitezi trebili su vaške. Lepota se ne oprašta, ni mudrost usamljena, ti razbijena granico sa dva velika sveta u tromom krvotoku. Gle, još si bila teška od mramornih bogova, zaspalih s otvorenim očima pod tankom travom. Jer najzad iste su bile obale sa plavim usnama i isto sunce, iste masline. Sve samo mekše od opasne zrelosti, zrelosti agave. To je kao pogled careva na stepenicama, možda malo dosade, suviše plemenitih i okrutnih slika potopljenih u jezerima, očiju lepih žena. I zidovi propevaše, a granice se povlače kao poslušno more. Na zapadu trapav soj napušta zemunice. Carolus Rex zna da piše i nešto računice. Jedno staro sunce biva mehur od sapunice. Dvojna mudrosti o šumo srebrnih čempresa tamjanom okađena, surova učiteljice, opijala si vizirom zaštićene oči sređenih varvara s krstom na gladnim trbusima. Silovana ti si progutala i njih i konje. Mrtva svetlosti, prva si osluhnula topot prašnjave i strašne zelene konjice na boku tvoga sveta. Konačno ostaje samo grad na grlu mora, opasan crvenim očima vatre i pogledi grozničavo razmnoženi na kulama i bačeni u svirepu prazninu pučine bez jedara. Zaboravili su te, lepoto sveta, jer su tako hteli. Krv tvoja na glave njihove. Šta se može kad Muhamed ima takve topove? Učtivo je požaliti one grčke lopove, što Konstantin ne istera na bedeme popove. Krv je otekla u more, razbežale se ribe. O divno mrtvo čudo u zenicama vremena!